Аусмҩаԥгатә хацыркын Дырмит Иасыф-иԥа Гәлиа иқыҭа гәакьа Уарча игылоу абаҟаҿы ашәҭқәа рышьҭаҵарала. Уи иалахәыз ҳарккаҩ игәалашәара аҿаԥхьа ихырхәеит анаҩс апоезиа амш азгәаҭара иацҵан ашкол аҿы. Араҟа Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла алахәылацәеи ашкол хәыҷқәеи арҿиара иалацәажәеит, аԥҵамҭақәа ирыԥхьеит, аԥсуа литература ашьаҭаркҩы Дырмит Гәлиа илагала иазааҭгылеит. Сынтәатәи апоезиа амш азгәаҭара даара аҵакы дуны ҳахәаԥшуеит ҳара, избан акәзар, ишыжәдыруа, Дырмит Гәлиа ииубилеи иадҳәалоуп. Ҳәарада, Дырмит Гәлиа алитература аԥимҵазҭгьы, ҳаԥсуа бызшәа ас Аԥсны аԥшәмара аманы иҟамлазҭгьы, ҳәарада, апоезиа амшгьы зыҟалаӡомызт. Ҷыдала сынтәа апоезиа адунеизегьтәи амш амҩаԥгара аԥшьаагеит Дырмит Гәлиа иқыҭа дахьиз Уарча ақыҭа. Ара ихьӡ зху абжьаратәи ашкол аҟны, ҳәарада, араион анапхгара, аҵара ҟәша, ашкол анапхгара, арҵаҩцәа, абарҭ зегьы ҳхаҵгылеит. Аԥсны зегь раҵкыс разҟы змоу, насыԥ змоу қыҭаны шәсыԥхьаӡоит, шәҳаԥхьаӡоит зегьы, избанзар, абраҟа диит аԥсуа литература апатриарх Дырмит Гәлиа, абраҟа ииит уҳәар ауазар, ҳара ҳкультура, ҳара ҳбызшәа, ҳара ҳаԥсуара, ҳмилаҭ рыхдырра аӡәызаҵәык Дырмит Гәлиа илшеит Аԥсны иқәынхоз аԥсуа жәлар зегь аҵарадыррахь ахьарԥшра, апоезиахь, алитературахь, атеатрахь. Ажәа аԥсы ахазҵо арҿиаҩцәа ргәырӷьарақәеи рыгәҭыхақәеи ақьаад ахь ииаргоит, урҭ рҿы аԥхьаҩ еилыкка ибоит, насгьы иаликаауеит иара еиҳа изааигәоу ахәыцрақәа. Рхыԥхьаӡара рацәоуп ажәлар бзиа еицырбо, анаҩс адунеи иахыҵәо, сахьаркырала иҳараку, хшыҩҵакыла игәылҭәаау аԥҵамҭа ссирқәа. Ишәҭит ашьхақәа, ишәҭит архақәа, ишәҭит абнақәа, сыԥсадгьыл сызкәыхшаша, уара ианбыкәу уанышәҭуа? Иҿыхеит адәқәа, иҿыхеит аԥсҭа, иҿыхеит ауаа, сыԥсадгьыл сызкәыхшаша, уара ианбыкәу уанҿыхауа? 130 шықәса раԥхьа иҟалеит аҵак дуӡӡа змаз ахҭыс, аԥсуа жәлар Анцәа даҳзааишьҭит анаҩс ҳмилаҭ рзыхьӡырҳәагахаз, ҳҭоурых аҿы злагала ду аанзыжьыз Дырмит Гәлиа. Иара арҿиаратәи, арккаратәи усқәа шамахамзар зегьы дрылахәын. Дырмит иҭаацәа хәыҷла дула иан, иаб, иашьа, иаҳәшьа, ианду зегьы амҳаџьырра имцар амуеит, аха Дырмит иаб Уасил ииулакгьы аԥсыӡкцәа рыла Аԥсныҟа дхынҳәит. Абра дахьааиз анхара азин ирымҭаӡеит. Ус ианыҟала, Кәыдры-нырцә Аӡҩыбжьа нхарҭа ҭыԥс илырхит. Ҩба-хԥа шықәса ааҵуаны Дырмит чымазара бааԥс иахҟьаны иани иаби изааиԥхеит. Ныҟәгатәыс инапы ианхалеит иашьеи иаҳәшьеи. Дырмит иани иаби инарышьҭырхны иандугьы дыԥсит, абарҭ зегьы ҵлашьапык амҵан Кәыдры ахықәан иржит. Рыбаҩ иахьамадоу уашьҭалар иуоуӡом, иузыԥшааӡом, аӡы иагеит. Аԥсуа бызшәа ыҟанаҵ, аԥсуа жәлар ыҟанаҵ Дырмитгьы дыҟазаауеит. Дырмит Гәлиа ԥсабарала илаз абаҩхатәра иабзоураны иаԥиҵаз аусумҭақәа ԥсра рықәым. Илаԥш ҳацуп, ҽа бызшәак ҳәа иҳамҳәаӡеит. Аԥсшәа иашәҳәа, Дырмит ҳацуп, ара ҳамала ҳмааӡеит. Ақыҭа Уарча Аԥсны агәҭа иҟоу ақыҭақәа иреиуоуп. Ақыҭа шьҭоуп Кәыдры аԥшаҳәаҿы. Алада Амшын Еиқәа ааҿықәслоит. Аҩада иахагылоуп иӷьазӷьазуа ашьха дуқәа. Абри адгьыл гәыҭбаа аҟноуп ихәышҭаара ахы ахьеиҿакыз ҳаԥсуа литература ашьаҭаркҩы Дырмит Иосиф-иԥа Гәлиа. Апоезиа амш сара сбызшәа иамшны избоит, избанзар ҳаԥсуа поезиа ахаҭа, ҳаԥсуа бызшәа ахаҭа поезиатә бызшәоуп. Иара абызшәа ахаҭа поезиала ицәажәоуп, поезиала еибаркуп, ишәаҳәоит. Абри аҩыза Анцәа ҳазшаз иҳаиҭаз аҳамҭақәа зегьы-зегьы иреиҳауп ҳбызшәа. Убри адоуҳа, ҳаԥсуара, ҳажәлари ҳмилаҭи абарҭ рызегьы еидкыланы, шьас-ԥсыс ихҳәоу ҳбызшәоуп. Ус акәзар, есыҽны, есшар, ҳара аԥсуаа поезиа бызшәала ҳцәажәоит. Иаҳмырӡааит Дырмит Гәлиа дуӡӡа, зыжәла еизҳазыӷьартә, ҳмилаҭ ргәы-ргәаҵәа рыԥсы шҭоу, ҳшьа-ҳда ус шауа ахааназ имԥсуа бызшәа еиҭаԥсахазҵаз абри абызшәа амчра. Ирацәоуп апоетцәа раԥҵамҭақәа рҿы иззышәаҳәо, арҿиаратә гәацԥыҳәара рызҭо, апоезиа адунеи зегьтәи амш азы аиҳабыратә абиԥара иаҵанакуа ашкол хәыҷқәа рхатә бызшәа бзиа ирбаларц, уи ала ицәажәаларц рабжьаргоит. Академик дуӡӡа мҩадук ҳақәиҭит. Убри еилкааны ҳабызшәа иашьҭоу, ҳабызшәа ныҟәызго, ҳабызшәала ицәажәо, ҳабызшәала ихәыцуа жәпарыкгьы ыҟоуп ҳажәлар рыҟны. Ҳхәыҷқәа ыҟоуп раԥхьа иргыланы ҳгәы зырдыруа. Ишәзыӡырҩыз, ираҳаз ӷәӷәала идууп. Аԥшәмацәа рганахь, аԥшәмацәа ҳганахьала исҳәарц исҭахуп. Шәара иага шәҳәаргьы, иага шәҩыргьы, ақьаад усҟан ихьшәашәахоит иамԥхьо, иаԥхьо дҟамлар, ҳхәыҷқәа аԥхьоит ҳәа агәра ганы сыҟоуп, издыруеит, ҿырҳәалагьы ицәажәоит, иаԥхьоит, ицәгьамкәа ибзианы шәа ишәаҳаит, ҳлитература, ҳкультура ашьапы зкыз, ҳшьаҿа раԥхьаӡа еиҳа ихзыргаз, егьи нас ажәлар рҿы аԥыц ӷәӷәа, афольклор ӷәӷәа дуӡӡаҵәҟьа ыҟан, аха ақьаад ахьы иазгаз ари ақыҭа аҿы диит. Ашкол хәыҷқәа апоезиа амш азы ирҭааз арҿиаҩцәа ргәалаҟазаара шьҭырхит, дара раԥҵамҭақәа ирыԥхьеит. О, Саҭанеи, Аԥсны аԥсыҭаҵәа, баб Матанеи! Амра Зарандиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.